Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Uçe age uçe gola goru. Moidanot za goru age Allaye añáráre ham yián, Allaye añáráre foroz gorí diyé de tolla, zendilla ruza foroz gorí diyé, nomaz foroz gorí diyé, sodka jariya iín foroz gorí diyé, hene? Endilla وجاهدوا في سبيل الله foroz gorí diyé, añára ham yián no gorí de tolla, añára nilam gulam boni giyói, añárar honó izzot nái. Añáráre honikka no siner, añára honikka zaiyóre ekkán ofis kúli no farir, añára honokkán decór mazé zaiyóre añára modot loi no farir. Kiyólla añárattú ham ziyán gorá foré no gorí de tolla. Etolla Allar hókum nobir torika, Ruáingga musolmanor zominor mazé, Cúnali Arkanor mazé, age foila cúrur mazé cúhada ókkol bana foribó. Cóhid óibolla mujahid ókkol bana foribó. Mujahid boni cúhada ówa foribó, morile cóhid, basile gazi, ham iín gorá foribó, foribó. Inti ére bútore golibo de manúic, lak lak manúic ókkol golibo de ére, ze zeddúror layek héddúror ham étare diya zaibo. Tóile hínti bútottu loiyar politiks, hínti bútottu niyalai, étattú age mehénnot uba moidane íba gorí, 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 6 mac lage, 2 mac lage, 9 mac lage, 1 bosór lage, 2 bosór lage, 3 bosór lage, étattú ham yián gorá foribó. Ham yián goríyaré hétattú ham yián mazé kamiyab ówa foribó. Ham yián mazé kamiyab ói baade hétare hínti niyalai dibo, zendilla Cék Mujibe Ziaur Rahmanore niyalai diyé. Ó bái, tui politiks wala, tui moidane ham goijjós, moidane dikkós, moidane training loiyós, moidane ki mage de, moidane ki saát de, moidanore ki diya foré de, iín bekkúnun tui dekór, tui hoiyó faros, tóile tui loiyar hísabe, politiks wala hísabe, tui intu neri baár mikká za, moidanottú ki lage de hín aní degai. Buzón né hotá bái enekón? Moidanor mazé ki lage de, maincóre ki diya foré de, maincóttu ki lage de, moidanottú ki lage de, e jinis iín tui oinno decór mazé zai, oinno mikká zaiyóre tui buzái faribi, tui dure hésiyot asé, toré Allaye elóm híba diyé. Tóile tui baár mikká zagói, ehón baár mikká niyalai diyé no? Toi Sódul Amol hoó de híba moidani ham goijjé né? Moidani siné né ítare? Zonor fuainde taré siné né? Komandar ókkole taré siné né? Hán na kene eçé hó, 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 ín goille óibo né, ham ki mela dille bái, ín golla afina dóijjo. Hé, étattú age moidanot za foribó, moidanor báinde taré siná foribó. Toi ena ite kamiyabir rastar mazé zai faribó de, toi ena maincé taré saport goríbo de. Buzón né báiyain ókkol? Híte moidan hoçé no siné, báiyain hoçé no siné, ín hoiyó no fare, étattú dilor mazé eçé arzu tamanna nái, gozuwa goríbolla, cóhid óibolla, mujahid bonibolla. Manúic komandar hálotor fisottú, nisottú. Ezzone ar iya mazé moloi sifot loiyóre, ulama sifot loiyóre hotá hoiyé, ar uggwá Bormí sifotor mazé hotá hoiyé, ar uggwá Inglic sistemor mazé hotá hoiyé. Ín kiyólla hoiyé de? Ín añára no fúni, fúni zani kiyólla, ín kiyólla hoó de tará. Tará mura bútottu ín kiyólla hoó fare taráttu? Tarár dorhar ki? Ítarar ham to maron ar moron. Eçé ulama uggwá aiccé, Bormísot uggwá aiyér, Inglicor mazé uggwá aiyér, ín kiyólla aiccé de? Ín baáre gorí ín nái de, ítara lagoni, ítara gairot de. Baáre goróiya nái de. Ítarar lói miliyaré ham goríbolla manúic nái de, ítara lagoni, ítarar torfóttu ín hoiyaré dahádde. Aijja zodi hoiya táito buli, tarár lói miliyaré ham goríya táito buli, te ítara abas ín no dito to. Moloi sáb tákka mazé aiyóre hotá ín no hoitó. Bormísor mazé yó no matito, Inglicor mazé yó interview no dito. Diya foijjé kiyólla? Nái de tolla. Ende aró Rofi báiye hoban, Mog aiyér, militari aiyér, gunza, gunza. Abe nizam mari tak, hombol dofe nizam mari. Lidar hó, politiks hoçé. Hé? Politiks gore hó. Ere, ó tui bái ende hoódde, hoódde, Soidullah ki gorér, no gorér, iín zankari loiyaré baade, íbar babote hotá hoónnan bála óibo hoódde. Te e fura duniyaiye engori tuadde Rohingyar lidar politics goréya. Ó Rohingyar lidar politics goréya, hó, engori tuadde uzal dóri tuai no far. Te ya, Soidullah hoódde íba politics goréya hán hoitó sódde né. Bái enekón. Soidullah politics gorér, íba moloigiri bad di félaiye. Yá politics or mazé aigiyé goi, politics gorá foribó, añárattú politics or dorhar hoódde né. Politics ho bosór goijjé añárar koume? 75 bosór politics goijjé, 78 bosór soler, zulum hádde Rohingya. Te 75 bosóror bútore uggúa de, uggúa lidar, uggúa politics goréya de aijjó duniyai no dekér. Honó ekkán dece politics goréya tuáñra añárar muúntu aiyó na, table talk goríbolla. Te honó uggúa activist goré, activist ókkol politics goríbolla zai no fare. Politics goré de hé tara, moror bútore asé de híin loiyaré duniyabi ehón nozoriya ziyán asé híyanor mazé am fam hoi no fare, dahái di no fare, ehón hoór. Toi Hamasor lidar hín dahái di faijjé. Hamasor lidar ziín asé, politics goré, no niki tara, Ismail Haniya tara. Baade aró hoto asé, ehóno de asé. Kotoror mazé ehóno de asé. Te añárattú endilla hó. Politics goré yá hoóde híbattí, ú bútore zedún asé, ín bekkún íbar mata háte ówa foribo, hítarar mura bútore ziín freedom fighter ókkol asé, híba na ek lombor jamat. Tuáñrar bútore moloi party asé, mastor party asé, sada party asé, politics party asé. Te tuáñra party gorát tágo, tuáñrar ham ín honikkiye no lor, honikkiye no fúner, honikkiye maniye no lor. Kiyólla mani no lor de? Ó mura bútore ziín asé uá, híin loi tuáñra ki nai de, link nai de tolla. Tui ín boni no faros. Tui ín goríyo no faros. Ismail Haniya hoóde híba politics or mazé keéngorí aiccé? Yar age íba ki goijjíl de? Yar age íba Surongor bútore moidanor mazé ekkuare juwanire bura gorí félai de no. Baade ne politics or mazé ai faijjé. Buzón no bái ne? Bolta foribo hámaha. Imran Khan dile bolta foribo. Activist hoóde, politics hoóde híinore hoóde. Tuñí zeto politics goríba goró goi, zeto mastor óiba, lawyer óiba goi, tuáñr fisótti hámaha ki táa foribo? Hámaha maroiya party ín táa foribo, foribo. Añárattí, añárar lidar ókkol kuwala de, lidar kuwala de, nizore nize politics kuwala de. Endilla hodún asé. Ín bekkún ya guza di giyé, ekkuar galomot hoóñr di boi táikke ya. Daktor, na, mastor, injiniyar Taher hoçé, mastor Anuar hoçé, eé? Tunki Tanki hoçé. Tuáñr hame dahá di félai ni tar. Tuñí zodi héçe ham goródde héçe ulama sáb óiyo de óile, tuñí din cíkka de óile, dinor babote hotá tará hoibá, Kuranottú edde hádisottu hotá ókkol hoibá, ín moidane dekíbo, maincé dekíbo. Ar zodi tuñí activist óiyo de óile, politics wala óiyo de óito gile, ín keéngorí bana de, keéngorí goré de, keéngorí kúle de, keéngorí fit goré de, keéngorí mare de, ín ókkol tuñí boyan goríba, tuáñr karigori moidane dekí félaibo, maincé dekí félaibo. Baade íntu dhoóñr zibá asé, íbaye zaré zikká diya forikká di félaibo. Zaré zikká diya forikká dibo, íte ze laikor, hé laikor ham hítare dibo ítara, no dibo de no, ítara der. Tuñí zeddúror kabil, héddúror izzot tuáñre der ítara. Te híntite boniyaré ai faribó de. Age héçe zaa foribó. 3 mac lage, 6 mac lage, 9 mac lage, héçe age ki gorá foribó? mehénnot gorá foribó. Foila cúrur mazé ki hoóidde? Din Islamoré zinda goríbolla, mane koumor right olla, koumor hók olla ham gorá foribó age. Maa boinaindóre zulum zena goijjé dé, iínor bodola loibálla ham gorá foribó. Ei ham goríbo dé hínti tuáñr pecán ói zaibou goi. Yá baade bekkúnor mocora loi, héçe zedún asé híinor mocora loi, zaré zikká diya fore, ze zikkár layek, íkka íkka foóñsaibo dé. Ham yían nogorí, eçé politics kuwalaile, eçé politics maille, hítare maincé sinibó ni? Eé? Íta nosinedde no ni, aijja ho bosór nosinedde. Hono mikká kaáth nofadde no ni. Hono mikká izzot nofadde no ni. Ki gorí nosar? Ham noór. Kiyá? Ó ham ziyán gorá foribó nogoríyaré eçé bahadur kuwalaitó sadde tolla. Agottá ham yían gorá foribó. Toi ena tuñí uggúa kúddari wala manúic, gairot wala manúic, izzotdar manúic, Allalla, dinolla, hókolla, Rosul sallallahu alaihi wasallamor nihacor mazé ham goróiya sabot óiye dé. Íin nogoríyaré eçé bana sirif hát dóri fua maille óibo né, íin loiyaré ham noódde no né. Kembor mazé, ze honó decór mazé eto dila politics gorédde, honó politics loi honó ekkán ham ói aiyér né, honó ekkán ham ói aiyér né bái, enekkur nuaiyédde no né. Toi nuailé ki gorá foribó dé? Eé? Aijjó ken politics, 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 aijjó ken híin, hotá híin, aijjó ken ham híin, íin loi honó ham noódde no né. Ehón moidanot gola foredde. Ehón moidani bana foredde, ehón sáhaba keramor jomat bana foredde. Agottú Allar hókum nobir torike ham ziyán asé, yían gorá foredde. Yían goillé tuáñre dahái dibo, zobine dahái dibo tui kiyá. Tui ei jinis yíanor layek de tui. Duniyattu furai giyói. Yá baade ar zon aiccé, íte maincór monttu matiyó no fare. Íte Rohingya hoiyaré, íte nizoré nize aijjó, aññí Rohingya no hoó. Íte Rohingyalla ham goré no hoó. Endilla bicí asé, Rohingya koumor lidar boniyaré de asé, koumoré boóñt de, maincóre dúka de bicí asé. Te ítarar ham, honó ekkán ham mumkin no zar. No ká zar. Íin noiya uçédde híin báfa foribó de aiya. Añárar agottí edún manúic ókkol, íin siyasot goittí goittí, politics goittí goittí, ekkuare buro ói guza di félaiye. Ítarar honó ham koumolla kessú boni no aiyé. No ké aiyér, íin báfa no foribó ni? Rohingya koumolla politics gorí faida no de nái de. Ham yían loiyaré Rohingya koum íba, Rohingya mastor ók, moloi ók, ze honó manúic, danicwar manúic, íte kamiyabir rastar mazé zai no faribó. Garanti hotá yían. Íte dórfara dórfara mori zai faribó de, ham no óibo. Uitará ekkuare hoicca hal bura ói giyé goi. Mastor Nurul Salam tará, Daktor Yunus tará ekkuare 70 bosór, 75 bosór umor ói giyé de no na? Mastor Anuar hoó de íba bura ói giyé de no na? Coimong ó bura ói giyé goi, óine? Baade mastor, daktor na injiniyar Taher hoó de ítara e bura ói giyé goi, bekkún bura ói giyé goi manúic. Rohingya koumolla ek cúta foijjonto ham goríyaré dahái faijjé de asé né? Nái. Noó. Kiyá no? Allaye hoó de tui ham yían no goris, tor ham yían loiyaré tui kamiyab no óibi. Tuáñra musolman, añár bái, ibáye hoó de, Mog bagi ókkolor hotá hoó de, ítara Buddhist ókkol, kafer ókkol. Ítarar dórmor mazé siyasot goré de, politics goré de, yían lombor wan. Lekin añárar dórmor mazé siyasot yían fisé, yían tin lomboror mazé. Politics gorá yían tin lomborot. Ek lomboror mazé, foila cúrur mazé ulama, ulama ókkol muúntu táa foribó, zendilla, añárar Cékul Hadis Moulana Mustak Ahmod dóilla ariya. Íba nombor 1 tákibo. Íbar nisottú háfes sáb ókkol tákibo. Yar nisottú mastor ókkol tákibo de. Toi yá Arkanor zominor itihásore só tuáñra, moloi edde háfesore fissá gorí eri mastor ek lombor motolob uán uán. Mastor ókkol ek lombor zai, hoóidde uottú hoóidde hotá inile. Motolob uán, añára de tuáñra musolman, añárattú politics gorá híyan tin lombor mazé. Agottú Rosul sallallahu alaihi wasallamor mubarok ham gorá foribó, ham híyan Rohingya koumore Allaye diyé de tolla. Ó bodda ókkol, tuáñrare keéngorí buzáitam, keéngorí hoitám. Ó Rohingya ókkol, añára musolman de tolla, añárar politics fisé tin lomborot. Ek lomboror mazé age وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله, yián goríballa age toiyar ówa foribó. Toiyar ói moidanot gola foribó. Hár uggúa Rohingyattú age moidanot ham gorá foribó. Yián Allar hókum nobir torika de tolla. Politics gorá, molitics gorá, iín tin lomboror hoóidde no hotá. Iín tin lomboror manúic, iín tin lomboror manúic ek lomboror mazé zai no fare. Te ek lomboror mazé zaiyóre koum fana ói giyói. Koum fana ói giyói goi, logor lobari zate micári boni giyói goi koum. Tin lomboror manúic te ek lomborot giyé de tolla. Yiáne ítare loiyóre kinor, sain no gorér ham yián, yián hítar ham no yián. Híte, hítattú dua, íte musolman ói dóite gile, hétattú alem sáb ókkolor, hókkani robbani alem sáb ókkolor izzot diya foribó, alem sáb ókkolor muúntu diya foribó. Íba íte Kuran de hadisottú, íba íye hotá hoibó de Allar hókum nobir torika mozin. Allaye zendilla zikir goijjé Kuranor mazé, héndilla de híba íye ze hono ham loiyóre Kuranottú ayat ókkol loiyóre íba íye híyanor dolil ókkol dibo, híyan loiyóre hókum óibo, híyan loiyóre faisala óibo, híyan loiyóre ziyán gorá foré híyan goríbo de, ulama ókkolor ham loiyóre. Toi yá ulama íbare théngottú loi zuta banai eriyóre, tin lomboror manúic íte, íte zalem boniyóre, kafer boniyóre, íte koumore dóince. Yián to musolmanor ham no, hétolla ham yián boniyóre no óiyer, yián mazé activist ókkol, activist boniyóre ai no farer, maincé kobul no gorér, duniyai kobul no gorér, kiyá? Allaye no lodde tolla. Ze hono ekkán ham Allattú kobul gorá foribó, yián duniyai loibo de. Allaye kobul goijjé de óile duniyai loibo de ham yián. Duniyai bekkúne, duniyar maincé bekkúne ítare izzot dibo, salam goríbo. Allar Rosulor ham gorér de tolla. Yián fura duniyar insane loibo, kafer ókkole de loibo ham yián. Ítarattú de mani loi za foribó, zendilla Rosul sallallahu alaihi wasallame ham goijjé de yián, kaferottú mani lowa foijjé, musolman ówa foijjé, no de hín mori giyé. Jahannamot foóñsi giyé. Mane, ar ziín basi asé, hínottú mani lowa foijjé, foijjé. Toi, hétolla hoóidde, Allattú mani lowa foribó, toi duniyai mani loibo de. Toi yá sodula tarar hín duniyai mani kiyá no lor, Rohingya ókkole mani kiyá no lor, ítattú ham gorá foredde age moidanor ham. Íte yián no goríyore eçé politics maille óibo ni? Politics kiyólla, hín loiyóre ham no, ham no dóro no. Buzón no bái enokko.